Jotono khunbai kha ang social media phaima ke haisi lukurok no kaisa kok sirowani hi phaimani parawo adung khawo kaisa silota hani karok khaijakmani justice maya haike poni pore justice mamani o kokno ang sawani hi phaimani sabani karon noi tei justice makha sabani suba suni bangoi sing justice makha o kokno ang sawani hi phaiyo silota hani karok khaijaknani bwrwini buma bufa tei bo bwrwini bugimano khnalagrasne kisa ang sagrasne tamani hamale bo private thangpro sinasi bonikni oro private porwani hi thango 12 bosor sarai bwrwi bosi jottono suti rogoi bono haisung khe naraksi ro plane naile ta ke bo phaioi buma phana kawi safaile ha eba buma boha borok ba tongmalia ke thangoi sinasi bonik rogoi police no ana bhajna hai khaigo ni rongroi rokla ha rongroi rokhama si tamangkha salsa si chojago salsa bisingsi yogoi khotrang malakawi yok phaile ha pati ba bella ha tei thana osi bu case klai khe suiru ha haini ngani salsa bising yok phaile ha pudi khaji manaliya berni bu ka kalai tongsi angke angbu phangoi brai tongma parao gothna ang tongma ba ang thangai sengela kobui ni sotto gothna de sotto gothna nu sa buribu sana busang sotto gothna de sotto gothna nu sawi sotto gothna na ba pudi khadi nang nang jengbu buino gereng rokno kisa sengoi manale sinai suba su manale sinai phaile mani angke ang saka sini kaisa pk madam bonole net onogo belai bo sam ka tangmani bo je khukper mani bo sam sarma hi khanama ba jodi bono de ring nale sini jeng ringoi ang sairo ha angke mondol ni hoite ke sahodi hi hongoi sahojama bai bo phaioi bwrwini buma phanaro visit bu khaifele ha angke bwrwini buma pha saka angle ana bsajono rongo ne hi kisate ungjano hi private rokhojama si hai kothna ha hai bepa angke sini madam saka o korono le khoi tongle lab krui bono kothur saja rowa nango kothur sasti rowa nango hai hi sa phaile ham bwrwini buma bono sahos rok phaile ha sahos rok phai pore tamangkha bwrwini buma phasangbu kognala ha angke madam single tama khasinai sini pk madam no singhata angke sini pk madam saka nyoni lokorogo thangdi sogri pai malai di pasabi malai di sini kasnobri lotongu saka as klaisa ke borok party wotlang phak thangkhana ba osi case klais pa suikhana khaidi ni hokha haike homa pasi payako khaidi podi roma badeser payako boni ni saksi sini parani sok dribai malai goi sini parani bura buri jotto bai kok salai goi nirok hake uslano khake silota hani karokhani no hake yakai rokhe de sajak tini se ani orok khaijago khana sonai ni oro ungnai bo sottosi ungnai ni hake kok sabui sini parani sok dirok bai jotto malai goi kok sabui kalang thangkha asuk bosi thayeko নতুন বাজার থানা পিএসও থাঙ্গৈ থানা অসিरो bai malai sachi sungha sung to ang tulasi asuk angke bo asuk dara asuk klaisa dara soi nang hai asuk dara bai mo pauliya ni sagui bo ta bono kothor saja marona hangui thangha angke sini pk madam sama haino no bwrwini muwa phabu bo satoi kinu sok diro bai malai gei masaro malai gei থানাও গেরাউট খাইলা হা সিনি কাজ নম্বরে ল ন তৈগই সিনি সমাজ বাঁচালা হা তাগলে কঠিন সাজা মারনাই হি মা উলাইলা প্রদর্শন খাইলা जों नेटवर्क थांग नो नेट सुतारा सोशल मीडिया नायने के नगु नेटवर्क प्रदर्शन खाइबने सिनि समाज ने होते तै जों खालेखा पासाय रक्लाङै सावदिरि tlangै थांलायखा जों
Oke, akro osi saka sengno somai rodi ge somai rodi seng ronai hoi rohka ge seng buhoi ke peka nog jodi rong yeke seng thana la rasta loko andolon khainai বিভিন্ন ভাবে seng saike peka sama poresi rongjakia oke seng palma jalia ang kheno pike medem no ma sao laijak pila beri mua pa ako ke ang sao iklang phang ke beri mua pa sao da pike medem no ma salah bonu pagro to sini jonojati ni bang samung tang tong ke sini ke ba bono ma sao laijak pila sengbo sao man pore bosaka neok sao kha neok khaimani engkha nu angbo kosok tui khainai hi saha Udaipurni uki lobai malai gui kok sak laila ha hake uro order rojak ha 19 tarik ni o hai ni sinasibuni roi jogak pila ha bosabani karon tei jeng justice ma bono ang kaisa samusuk lukurong no chini pike medem khaimani bangsi justice ma tei chini somasbo basagui pharola ha pasai sok didi tei parani lukurong tei o asuk basi tini chini adumkhani Rajesh Jamatia bo justice magu asuk basi thaya kosong bwskango tei kotor khesi omhayo ma basala nyai asuk kok sagui ang naraglaha jottono khunubai kha khunuma pore te khaisa sasinai chini tak Rajesh Jamatia ni wo justice maronaile especially chini pike medem nojatini bangui chini pike medem masasi bo sotto asuk sawi narakha